Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt isallen ineggura n wass-agi n letnin, 17 yennayer 2022. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ akka yid-wen bac ad d-nawi isallen n wass-agi-ni. Ma tebɣam ad sen-id-teslem, qqimet-d yid-neɣ s ttfaṣil, ad d-nawi yiwen yiwen. Tanemmirt. Di lmezwir ad nuɣal ɣef temlilit i terbeḥ la JSK iḍelli, dagini deg unnar umenzu n novembre, 3 yiswiyen ɣer ulac, zdat, akken teẓram, yiwet terbaɛt ad nini teḥqer-itt en quelque sorte. Donc, terbeḥ timlilit-ines iḍelli la JSK dagini, d ayen i tt-issulin, bien sûr, malgré tessuli-tt ɣer wemkan wis sebɛa. Ad nuɣal ad d-nawi ɣef le classement. D acu kan, d acu i d-yerran lwelha-nneɣ, d la déclaration n yiwen umyurar n la JSK i d-yeffɣen ass-akini di les réseaux, n Ccixi, Ccixi i d-yewwin awal i tikkelt tamezwarut i sensla, yewwi-d ɣef temlilit-akini, yenna-d belli yewwi-d iswi, axaṭer yewwi-d iswi wis tlata i yenɣan timlilit. Donc, yenna-d, bien sûr, yurar contre l'équipe-ines i iɛeddan. Voilà, xas yewwi-d le but-nni, xas yettqadar tarbaɛt-nni, mais en professionnel yewwi-d iswi-akini, yenna-d ḍemɛeɣ ar zdat, bien sûr, ad d-awiɣ iswiyen nniḍen. Yenna-d ɣef temliliyin i d-itteddun, yenna-d ur ilaq ara ad ttruḥun les points dagini di Tizi Uzzu. Ccixi i d-tettwalim akka ar tama-w dagini. Donc, yenna-d ur ilaq ara ad ttruḥun les points dagini. Yenna-d imi ara nerzu ɣer Tlemsan, timlilit i d-itteddun, yenna-d normalement ad nruḥ ar dihna pour la victoire. Voilà, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ cwiya ɣef le match-akini, meɛna uqbel aya, yeffeɣ-d kan akka tameddit-akini, uqbel ad nebdu timlilit yid-wen, d yiwen un communiqué neɣ un post kan, akken qqaren, sin wawalen i d-tefka la JSK ɣef tirza ara d-yexdem ass n 20, ass n jeudi, donc ass n 20 yennayer akini, yiwen l'inspecteur, ma nezmer ad s-nini akkagi, l'inspecteur n la CAF, ad iwali annar umenzu n novembre dagini. Donc ad d-yerzu, ma tebɣam ad nwali le communiqué i d-tefka la JSK i d-tettwalim akka ɣer deffir-i. D acu i d-yenna le communiqué? Surfet-iyi ad kkseɣ l'image akini bac ad t-id-teɣrem en entier. Nnan-d belli ad d-yerzu le représentant de la Confédération africaine de football, Monsieur Mohamed Sidat, du Mozambique, ad d-yerzu, ad iwali annar umenzu n novembre, Tizi Uzzu, ass n 20 yennayer 2022. Bien sûr, nnan-d ad d-yeddu yid-s yiwen yettmettilen la FAF, Monsieur Garmouz Mohamed. Donc, voilà d acu i d-yenna le communiqué-akini, d aheggi i temlilit ara turar la JSK, akken teẓram, akk d Royal Léopard, timlilit tuɣalin gar la JSK akked Royal Léopard, anda, akken teẓram, la JSK, ass n 28 novembre iɛeddan, txeṣṣer-d dinna, di Eswatini, umbeɛd tuɣal teẓram d acu yeḍran akked terbaɛt n la JSK. Donc, tuɣal-d, tkonfini azal n 10 yyam, umbeɛd sin ɣer-s tuɣal-d ɣer leqdic, u deg imi d-teqqel atan lḥemdullah tettaẓ ar zdat, trebbeḥ timliliyin-ines. Donc ad d-tili temlilit akini, ad d-terzu imahat terbaɛt n Eswatini-nni, Royal Leopard. D ayen iwexxren akk ayakini d aṭṭan le Covid, u le Covid yettucen ddunit merra, gar-asen uya d imyuraren n la JSK. Asleɣmay n la JSK, même netta, Mass Ɛmara Swayeḥ, donc uya d netta ad yili confiné akka tura, axaṭer yeffeɣ-d le test positif, le PCR, le test PCR i yexdem, yeffeɣ-d positif. Donc voilà, aṭṭan-agi mazal yettezzi, neḍmeɛ kan sya d-yaweḍ lmatch akini ad yeḥlu Mass Ɛmara Swayeḥ, mulac diɣenni d aɣbel nniḍen i temlilit i d-itteddu, xas yeɛni mazal kter n 10 yyam, donc sya ar yimir, aql-aɣ 17, sya ar yimir, imahat ad yeḥlu, ad yexdem un autre test, bien sûr, ad yexdem 48 heures à l'avance, anda ad d-ibin amek ara d-yili temlilit akini, ma ruḥent terbaɛt akini n Eswatini. Dagi tmurt-nneɣ yettzid waṭṭan akini, umbeɛd ad d-nawi awal fell-as, yettzid, mkul ass yettzid, yettalin les chiffres n waṭṭan akini. Donc ad iḥudd Rebbi kan, akken qqaren. Uḍnen tlata, officiellement la JSK teddiklari-d tlata yemdanen, tlata, amek i s-qqaren, tlata wid yetturaren, les joueurs, tlata i yuqmen, déclarés positifs, akked kra iɛeggalen ur d-nnan ara acḥal, anwi wikini, mazal ur d-nnan ara awal ɣef temsalt-akini. Umbeɛd yeffeɣ-d belli ula d Ɛmara Swayeḥ netta yuḍen. D'ailleurs, iḍelli timlilit akked Magra, mačči d netta i yeqqimen di le banc de touche. Voilà. Donc, newwi-d awal ɣef Cixi, i d-yewwin iswi-ines amezwaru di terbaɛt n la JSK, yeḍmeɛ, bien sûr, ad d-yettawi ar zdat, xas yeɛni nnezla atan yewwi ar zdat, yuẓ ar zdat s waṭas. Xemsa yiswiyen i yesɛa nnezla tura akkagi, deg mi yebda le championnat. Xemsa, le meilleur buteur, donc, n la JSK. Neḍmeɛ ad yettaẓ mliḥ ar zdat ula d netta. Bɣiɣ ad d-nawi diɣenni awal ɣef Buxencuc, nesla-yas i la chaîne web, donc, n la JSK, yewwi-d awal, yenna-yas uɣaleɣ-d ɣer la JSK, xas akkenni aṭas n trebbuyaɛ nniḍen, ama dagi di tmurt n Lezzayer, ama di Maṣer, i yebɣan ad t-engagin, ad yurar yid-sen. Yenna-yas i taggara, xeyreɣ la JSK, xeyreɣ-tt acuɣef, yenna-yas, axaṭer ɛeddaɣ deg-s, ḥemmleɣ-tt diɣenni, u ḥemmleɣ les supporters-ines, ɣef wayakini i fi xeyreɣ la JSK. Donc la négociation ur tɛeṭṭel ara aṭas, yuɣal-d avec plaisir, ala ɛeslama-s i Buxencuc i d-yuɣalen, Salim Buxencuc i iruḥen, akken teẓram, i 2019, iruḥ ixdem amecwar meqqren, iruḥ ar Tunes, uqbel aya yurar di Nnad, yurar di l'Olympique Lmedya, yurar di le MOB, prêté-t la JSK i le MOB. Donc d yiwen umyurar, c'est un international, ex-international, bien sûr, d yiwen umyurar i izemren ad yernu un peu plus i la JSK, ma yella llant de bonnes conditions ideg ara iḥuss ula d netta. Voilà. Donc, ad s-nini mreḥba i Buxencuc, mreḥba i wiyiḍ. Neḍmeɛ, bien sûr, la JSK, imḍebbren n la JSK, imahat ad d-recrutin wiyaḍ, ladɣa un attaquant neɣ un buteur, ilaq un buteur, xas yella nezla, mais quand même, ilaq un vrai buteur, xas uya d nezla, c'est un vrai buteur, mais ilaq diɣen un buteur ad ttemɛawanen, ad ttawin aṭas n yiswiyen, am le score iɛeddan yessefraḥ s waṭas, 3 yiswiyen ar ulac, d tikini i d les rencontres n ṣṣeḥ n JSK n zzman. Voilà. Nettkemmil. Tura ad d-nawi awal, twalam le titre principal akka t-id-tettwalim dakini, dakini, la caméra ixaṭer ur tuxim ara. Voilà le titre. La JSK peut revenir avec une victoire de Tlemcen. Acuɣer, acuɣer? Nekk ad wen-id-iniɣ acuɣer. Tamezwarut d ass wis 14 tilɣuɣa. Donc la JSK ad terzu ɣer Tlemsan. Ar Tlemsan, anda ad turar, normalement, akka d-yeffeɣ di la ligue de football professionnel, akka d-tettwalim dakini, donc Wydad Tlemcen JS Kabylie, vendredi 21 janvier à 15 heures, deg unnar Ɛaqid Lutfi di Tlemsan, dinna ara uraren. Donc d acu ara d-nini, imi d-nniɣ tezmer ad d-tuɣal avec une victoire di Tlemsan, ay axaṭer tamezwarut la JSK, mi ara nxeẓer la valeur n le club ar wanda yessaweḍ, ar wanda yeklasi, mi ara nxeẓer le classement, la JSK attan deg umkan wis sebɛa. Voilà, le classement la LFP, hein, akka t-id-tettwalim, attan deg umkan wis sebɛa s 21 tneqqiḍin, turar kan 12 temliliyin, mazal-as yiwet temlilit nniḍen. Donc mazal tezmer ad taẓ ar zdat ma terbeḥ timlilit contre l'USMA. I lweqt ideg akka d-tettwalim dakini, Tlemsan attan deg umkan aneggaru. Deg umkan aneggaru s setta tneqqiḍin akka d-tettwalim, u turar 13 temliliyin. Voilà. Tura ma nernu, umbeɛd xeẓreɣ les résultats n snat trebbuyaɛ akini, la JSK akked Tlemsan, kul yiwet amek i texdem les résultats-ines ineggura. Ma nehḍer-d globalement Tlemsan, ayen i turar. Les matchs surtout, nekk xeẓreɣ-d les matchs à domicile. Les matchs à domicile, aṭas i texṣer les matchs à domicile. Voilà. Menɣir yiwet n temlilit n wass amenzu tilɣuɣa i terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n NC Magra. Tiyiḍ, pratiquement, terbeḥ diɣen timlilit-ines contre Nnad. Donc, Lwidad n Tlemsan contre Nnad, la huitième journée, anda terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Tiyiḍ akkit à domicile d lexṣara. Texṣer contre l'USMA, tlata yiswiyen ɣer ulac, dihin di Tlemsan. Texṣer contre la JS Saoura, tlata yiswiyen ɣer sin, à domicile, dima. Texṣer contre l'Olympique Lmedya, sin yiswiyen ɣer ulac, la sixième journée. La quatrième journée, texṣer contre CSC Constantine, sin yiswiyen ɣer ulac. Donc, rebɛa temliliyin à domicile i texṣer, donc, Lwidad n Tlemsan. Voilà, yeɛni, ma nexẓer ayen yeɛnan les matchs à domicile. À l'extérieur, texṣer aṭas n temliliyin, tesɛa deux matchs nuls. Donc, texdem contre Celɣum Lɛid, texṣer tlata yiswiyen ɣer yiwen. Texdem match nul contre Biskra di Biskra. Texdem match nul contre Larebɛa, 0-0. Umbeɛd texṣer akk timliliyin nniḍen. Terza ar Sṭif, texṣer-d 1 yiswi ɣer 0. Terza ar Paradou, texṣer-d 1 yiswi ɣer 0. Terza ar Lmuludya n Lezzayer, texṣer-d 2 yiswiyen ɣer 0. Terza ar Relizane, texṣer-d 2 yiswiyen ɣer 1. Voilà, donc, d acu les matchs akken i ten-id-walaɣ yiwen yiwen, vérifiɣ-ten yiwen yiwen, ahat amek i teḍra. Balak kan, normalement, voilà, akkagi. Donc, surtout les défaites-nni à domicile, bɣiɣ ad insistiɣ fell-asent, axaṭer la JSK ad terzu ɣer dihina bac ad turar yid-s. Donc, la JSK di tama-s, bien sûr, texdem des résultats meilleurs. Ma tebɣam ad d-nesmekti kan les matchs n la JSK. La JSK di tama-s, melmi kan les matchs ineggura, ad d-nini kan les matchs ineggura, xemsa ineggura, xemsa ineggura, plus win n Biskra, c'est un match en retard. Donc, la JSK contre Magra terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 0, akken teẓram, iḍelli. CRB terbeḥ-d dihina 1 yiswi ɣer 0. Lmuludya n Wehran truḥ-d ar daki, terbeḥ-itt 1 yiswi ɣer 0. Truḥ ar Cclef, tewwi-d yiwet tneqqiṭ, 1 yiswi ɣer wayeḍ. Terza-d Relizane ar dakini, terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 0. Voilà, pratiquement, texdem leqdic lɛali, u diɣenni texdem, malheureusement, un match nul contre Biskra, match en retard, amer terbiḥ winna, tiyi, c'est parfait. Voilà, d acu i nezmer ad as-id-nini. Timliliyin n wass wis 14 ad d-ilint merra ass n lǧemɛa. Ad d-tili CSC ad terzu ɣur-s l'USMA, Lwidad n Tlemsan ad terzu ɣur-s JSK, Paradou ad terzu ɣur-s Biskra, Sṭif ad terzu ɣur-s Larebɛa, CRB ad terzu ɣur-s Lmuludya n Wehran, l'Olympique Lmedya ad terzu ɣur-s la JS Ṣawra, Lmuludya n Lezzayer ad terzu ɣur-s Celɣum Lɛid, Magra ad terzu ɣur-s Cclef, Relizane ad terzu ɣur-s Nnahd. Voilà d acu i d le programme. Donc, la 14e journée, ma tebɣam ad tt-tebɛem, bien sûr. Ad nernu kan diɣenni l'équipe réserve n la JSK tettḥeḍḍir ula d nettat, d tagi d-tettwalim ar deffir-i, tettḥeḍḍir bac ad turar nettat dihin di Tlemsan, meɛna mačči ass n lǧemɛa, ass n lexmis, deg unnar n Ɛaqid Luṭfi, dima ad d-tili dihina, donc, jeudi yakini, ɣef 11 uzal ara uraren di le stade Ɛaqid Luṭfi, surtout de Tlemsan. Voilà, anda ara d-turar, ad wen-id-ssekneɣ kan imyuraren akini icebḥen n la JSK. Voilà, d wigi d l'avenir n la JSK, bien sûr. Voilà, on les salue, on les encourage. Ciṭuḥ, ciṭuḥ, ad alin, ad srifgen, ad srifgen, u ad srebḥen la JSK i nḥemmel merra, i tḥemmlem, i nḥemmel merra. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef l'équipe réserve akini, teffeɣ-d, xebbren belli ass-akini, di la page officielle la JSK, nnan belli ad uraren ass n lexmis ɣef 11, ad sen-nini bonne chance, ula d nutni tturaren mliḥ. Nettkemmil. Surfet-iyi, ɛeṭṭleɣ cwiya, bac kan ad d-ssaliɣ tteswira-yakini n terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Akken teẓram, i ixesren iḍelli contre la Guinée équatoriale, une grosse surprise. Yeɣli-d leḥzen ɣef tmurt, yeɣli-d leḥzen akkit ɣef inaddalen, ɣef wid akk yettabaɛen ddabex uḍar, bien sûr, ur nebni ara fell-as, ur nebni ara belli tarbaɛt n Lezzayer ur trebbeḥ ara la Guinée équatoriale. Nenwa ad terbeḥ mebla ccek. Xas texdem match nul contre Sierra Leone, nenna-yas contre la Guinée équatoriale, imahat ad d-tuɣal u ad terbeḥ timlilit akini. Donc, malheureusement, akken twalam, texṣer, yiwen yiswi ɣer ulac, wten, xedmen lmeǧhud-nsen, imyuraren n tmurt n Lezzayer, xedmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen, ur ssawḍen ara. Llan kra nnan-ak yella ssḥur i temsalt akini, llan wiyiḍ nnan-ak d tiṭ, uɣen-ten s tiṭ. L'essentiel, même Belmadi yetɛejjeb amek ur yekcim ara ubalun, yenna-d, akken teẓram, Ǧamal Belmadi, asleɣmay n terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, même netta, il était affecté, u c'est compréhensible, ayen yexdem akkit, 34 neɣ 35 temliliyin, ur texṣir ara terbaɛt taɣelnawt, iḍelli texṣer, akken d-nnan d'ailleurs di compétition, le titre i d-fken, nnan-ak d aɣli i d-ɣlin i 36e étage. C'est une grande déception. Mais d acu i d ssebba-s? Kul yiwen amek i analizi. Llan wid i d-yewten kra imyuraren, nnan-ak tura meqqrit, axir ad beɛden, ad d-awin wiyiḍ. Llan wid i d-yewwin ɣef la tactique diɣenni, ayen d-yerran lwelha-nneɣ kan, normalement tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, avec la puissance i tesɛa, amer d lebɣi ad turar franc jeu, ad turar, ad taṭaki, ad taṭaki, ay ma tewwi-d les buts. Nutni nwala-ten ttuɣalen-d alamma d Ṛṛayes Mbulḥi, umbeɛd bac ad d-jebden imyuraren-nni, tarbaɛt-nni nniḍen. C'est une grande erreur. Nekkini ɣur-i, c'est une grande erreur imi xedmen akkenni. Au lieu ad ten-confinin deg winnat, di le camp-nsen, wwet sya, wwet sya, wwet sya, wwet sya, am win yekkaten lḥiḍ, wwet, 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 yiwen ubrid ad yeɣli lḥiḍ-nni. C'est comme ça. Nutni jebbden-ten-id, ttruḥun-d, umbeɛd tteffɣen-d widak-nni, yettruḥ lweqt, umbeɛd lweqt ideg nwan imi ara d-ruḥen, ad ten-id-jebden, nwan d nutni imahat ara ten-ikelxen ad relansin, taggara d nutni i d-ittafen les failles akkenni. Netta tura imi ten-id-jebden akkenni, c'est pour libérer de l'espace, ad swesɛen l'espace, ad s-inin imahat akken ara sen-yeshel bac ad kecmen, ad ruḥen ad aṭakin. C'est le contraire qui s'est produit. Armi d la deuxième mi-temps, asmi xesren, armi xesren i bdan ttazzalen i l'attaque, le milieu, il domine le milieu, yekkat, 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 mais ur ssawḍen ara ad d-awin. Wwin-d deux buts hors-jeu, yella ccek imahat ɣef yiwen akkagi, c'est pas un hors-jeu, mais tura dayen tɛedda, teḍra temsalt, ur nezmir ara ad d-nini ayen nniḍen. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Neḍmeɛ kan belli tarbaɛt taɣelnawt ad d-tuɣal. Tura tesɛa une seule occasion, nnan-t-id akk wid yettwalin neɣ les observateurs, nnan-ak tesɛa une seule occasion, ilaq ad terbeḥ tarbaɛt n la Côte d'Ivoire. Ma terbeḥ-itt, yezmer lḥal d nettat ara iɛeddin, surtout ma yella terbeḥ-itt avec un très bon score. Ma terbeḥ-itt avec un très bon score, bien sûr, ad tɛeddi d nettat ad tkalifyi. Mulac, tettwalim-d amek i tklasi, c'est anormal. Imi ara twaliɣ le classement akkin, yesɣiḍ-iyi cwiya lḥal. La Côte d'Ivoire attan deg umkan amenzu s rebɛa n tneqqiḍin, tesɛa snat temliliyin, yiwet terbeḥ-itt, tayeḍ match nul. La Guinée équatoriale, bien sûr, tesɛa tlata tneqqiḍin, turar snat temliliyin, yiwet terbeḥ-itt, voilà, yiwet terbeḥ-itt, tayeḍ texṣer-itt. Sierra Leone, akka tettwalim dihin ad iɣenni, nettat tesɛa snat tneqqiḍin, turar snat temliliyin, texdem deux matchs nuls. Deux matchs nuls. I lweqt-agi, Lezzayer, nettat tesɛa yiwet tneqqiḍt kan, turar snat temliliyin, texdem match nul, u texṣer yiwet temlilit contre la Guinée équatoriale. Ruḥ ad d-iniɣ ḥaca lqaɛa, mi leɛben mliḥ, alors, imahat, axir ad t-id-inin, nekkni akka i neqqar zik, deg winna timara iḥeqqer yiwen, annat, xas yeɛni, j'ai du respect pour l'équipe, la Guinée, wellah ar uraren mliḥ, je les salue s yakini, mais meqqar-it kan i lemtel wakini, ticki yiwen ad yezɛef neɣ ad ak-yini ḥaca lqaɛa. Winna tura yeɣleb-iyi ḥaca lqaɛa. D taqbaylit, imi neqqar taqbaylit, akkagi nhedder zik. Winna tura, JSK terbeḥ-itt terbaɛt flan ḥaca lqaɛa. Akka i qqaren, akka i qqaren zik. C'est une façon de dire belli, quand même, l'équipe nationale n Lezzayer teǧhed mliḥ, tesɛa imyuraren tturaren akk di l'Europe, yernu tturaren deg umekwan lɛali, mi nwala-ten, nniɣ-awen, walaɣ di les réseaux sociaux, llan wid i d-idéclarin, i d-yennan belli ad yili yella ssḥur, sken-aɣ-d kra n ttṣawer yiwen s tirbulat, c'est anormal dans les tribunes, yiwen ad yekcem s tirbulat, yezmer ad iwet un joueur, ad t-yelḥeq, wayeḍ nwala yewwi-d azrem, ur neẓra ma d les matchs akini, neɣ d wiyiḍ. Normalement, ad d-yili l'enquête ɣef ṣṣwaleḥ akini, ɣef temsal akka am tikini. Donc, d leɛǧayeb. Alors, nniɣ-awen, yiwen d azzayri, yenna-ak ad yili, imahat yella ssḥur, d ssḥur i s-ten-seḥḥren, umbeɛd ur ttemwalin ara gar-asen imyuraren n terbaɛt taɣelnawt. Llan wiyiḍ nnan-ak s tiṭ i ten-uɣen, s tiṭ, tellement tturaren mliḥ, nekkni nettxezzir akk i ɣur-sen s tiṭ, s tiṭ lɛali, ɛla kulli ḥal, mi qqaren-ak tiswiɛin, qqaren-ak tella takini, wid yettamnen s tikini, qqaren-ak tella tiṭ, tella tiṭ anda yiwen ma tḥemmleḍ, ma tesxezzreḍ s tiṭ, tzemreḍ ad tḍurreḍ, ad yaḍen, ad yexṣer akka ḥaǧa. Tiṭ ma tesxezzreḍ yiwen s tiṭ. Donc, allen bezzaf ɣur-sen, ɣef le record-nni-nsen, ɣef lleɛb i ttelɛaben, ɣef les scores fleuves i d-ttawin, d ayen i yeǧǧan imahat, voilà. Llan wiyiḍ diɣenni i yezzanen akkit, teẓram l'Afrique tesɛa i yezzanen, il y a une pression psychologique, anda imyuraren ttaggaden ɣef yiman-nsen, ttaggaden ad ten-rẓen, ttaggaden aṭas n leḥwayeǧ qui entrent en jeu. Ça va être difficile, xas tkalifit terbaɛt taɣelnawt, ça va être difficile dinna di le Cameroun, surtout le Cameroun meɛrufet. Ça va être difficile bac terbaɛt taɣelnawt ad tdafeɛ ɣef la coupe i d-tewwi. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef temsalt-akini. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣalet, ad d-nkemmlet kra isallen nniḍen i d-nḥawec i l'émission-akini. Qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt a Ɛmer, Ɛmer Salem i d-yesmektan belli, c'est vrai, s teqbaylit neqqar iḥeckulen. Ssḥur, iḥeckulen i s-neqqar s teqbaylit. D'ailleurs, dɣa ad d-sellmeɣ akkit fell-awen wid i d-ikecmen dakini. Tamezwarut d Fuad, lɛeslama-k a Fuad, j'espère aql-ak très bien. anwa nniḍen, Ḥsen Saɛduni, lɛeslama-k, Yeḥya Iḥeddaden, voilà, Belqasem Refad, Ɛmer Salem, diɣenni, lɛeslama-nwen, Gomez Yaman, lɛeslama-nwen merra, merci pour votre participation et la fidélité i l'émission akini, neḍmeɛ ad wen-id-tawi isallen ad d-tḥawec de telle façon ad ken-teɛǧeb. Yella diɣenni anwa nniḍen i d-ikecmen, Yeḥya Iḥeddaden, lɛeslama-k, voilà, yenna-d il nous manque un meneur de jeu et deuxième avant-centre, et Bouxenchouch peut jouer ce rôle, c'est un bon technicien, pourquoi pas, a Mass Yeḥya. Voilà, Ḥsen Saɛduni, lɛeslama-k, yenna-d, on essaie toujours d'expliquer les défaites de l'équipe nationale. Nous sommes en 2022 et non, et nous on parle de sorcellerie, c'est grave. Mais malheureusement, c'est comme ça, les sociétés, ad k-id-iniɣ kan awal ɣef temsalt akini iḥeckulen. C'est une pression psychologique, mačči dɣa iḥeckulen, llan, yella uḥeckul, yella uḥeckul, yella uḥeckul psychologique, anda ad tkukruḍ un sorcier, amek i s-qqaren, yiwen isḥuckulen, ad tkukruḍ, ad tagadeḍ, mais d acu ad tagadeḍ? Ad k-empoisonner, ad k-ixdem un produit, yezmer ad k-empoisonner, c'est un poison. C'est comme ça, k-yehlek, k-yehlek s le poison-nni. C'est un problème. Ad k-icekk ḥaǧa, ad iddewwex uqerruy-ik, ur teẓriḍ amek. Iḥeckulen, aḥeckul, d'ailleurs, d acu i mi qqaren aḥeckul? C'est un produit, neɣ c'est un acte, neɣ ddexxan, neɣ ur teẓriḍ d acu-t. Iḥeckulen d wid i ten-ixeddmen, i ten-yessnen. Voilà, je suis pas spécialiste nekkini. Mais qqaren-aɣ-id iḥeckulen, voilà. Llan nekk ttamneɣ s iḥeckulen produit, hein, c'est-à-dire ad k-gren un poison, ad k-uqmen, ad k-helken yes, ad k-helken, ad teqqimeḍ ad tdawiḍ acḥal bac ad k-yekkes le produit-nni n diri i k-id-isekcem deg waman, di lgazuz, di lmakla, ur teẓriḍ amek. C'est une réalité, hein, ḥaǧa-yakini tella. Tella diɣen iḥeckulen psychologiques, anda imi ara ttuqamen akkenni, zeɛma ad ruḥen ar les bois, ad sen-smiren aman, neɣ ad ggzen, neɣ ad uqmen. C'est une pression psychologique ɣef winnat, ɣef le gardien, ɣef les défenseurs, c'est ça, ad kukrun, ad agaden. Surtout mi ara neqqar nekkni l'Afrique, l'Afrique, attention, hadi, yella waya, yella waya. À force, à force, am teqsiṭ-nni n Ǧeḥḥa. Ǧeḥḥa nnan-ak yiwen ubrid, iruḥ-d, yewweḍ-d ar taddart, imi d-yewweḍ ar tejmaɛt, yufa-d ṭṭfen akk imekwanen, qqimen. Iqelleb bac ad yeqqim, yexẓer anda ara yeqqim, ulac, yenna-yas, teẓram d acu yellan? Nnan-as, ur neẓra. Yenna-yas, wala atan yetteddu-d yizem. Atan tura i t-walaɣ dihin, yetteddu-d yizem. Yuqem dɣa widak-nni uzzlen, rewlen. Rewlen akkit. Mbeɛd yeqqel ula d netta, yenna-yas, ɛni dɣa d ṣṣeḥ? Iruḥ yerwel ula d netta, yumen ula d netta s wayenni, à force de parler, de parler f lḥaǧa, ad k-ikcem ccek, ad tamneḍ, imahat, imahat llan iḥeckulen akk dinna, surtout Afrika. Bon, ur nerni ara plus n waya, nniɣ-t-id kan, yeɛni les explications i d-fkan, voilà. Ttwaliɣ dihna Gomez, yenna-d, Yaman, yenna-d, vous faites erreur, si le Wattar gagnait deux matchs à domicile, plus deux matchs nuls à l'extérieur, ça fait 8 points et non 6 points. Effectivement, twalaḍ-iyi-d, j'ai hésité cwiya zgelli, mais acuɣef? C'est parce que nekkini wwiɣ-d akka, wwiɣ-d journée par journée, ufiɣ-d akken win i d-nniɣ akkenni. D acu? Di le classement i d-tessufeɣ la Ligue de football professionnel, ufiɣ-t sɛan 8 points. Hata, ad ɛiwdeɣ, c'est une capture d'écran i s-id-xedmeɣ, c'est une capture d'écran, hata. Hata amek i d-teffeɣ le classement. Wydad n Tlemsan, 6 points pour 13 joués. Asefhem-iyi-d amek. 6 points pour 13 joués. Qu'est-ce que ça veut dire? Mbeɛd, tura i d-vérifiyeɣ temsalt akini, balak il y a un problème. Mais ad t-id-vérifiyeɣ, xẓer, wihina, wwiɣ-t-id di le site de la Ligue de football professionnel, Wat Tlemsan, 6 points, 13 joués. Asefhem-iyi-d anwi wikini. Tura zemreɣ ad k-id-fkeɣ les équipes, d wi turar, balak ad vérifiyeɣ une seule rencontre, peut-être yella ccek fell-as, une seule rencontre i terbeḥ, serseɣ-tt terbeḥ dakini, walaɣ deux matchs, la première journée contre NC Magra. Suref-iyi, tura ad ak-id-jebdeɣ. NC, donc, Lwidad n Tlemsan contre NC Magra, la première journée, terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac. Voilà. 1 yiswi ɣer ulac, la première journée. La deuxième journée, telɛeb berra n wakal-is, terza ar Relizane. Ar Relizane texṣer-d 2 yiswiyen ɣer 1. La troisième journée, terza ar Lmuludya n Lezzayer, anda texdem, anda la troisième journée, donc, texdem, texṣer 2 yiswiyen ɣer ulac. Marqué mliḥ, ha? Ad k-id-fkeɣ akk les résultats-ines. La quatrième journée, Lwidad n Tlemsan, Lwidad n Tlemsan deg unnar-is texṣer 2 yiswiyen ɣer ulac. Voilà. Quatrième journée. Umbeɛd, la cinquième journée. La cinquième journée, terza ɣer Paradou. Texṣer-d 1 yiswi ɣer ulac. Noti mliḥ, ha? Donc, umbeɛd, la sixième journée. La sixième journée, texṣer deg wakal, texṣer, suref-iyi, texṣer deg wakal-is 2 yiswiyen ɣer ulac, zdat l'Olympique Lmedya. La septième journée, texṣer di Sṭif 1 yiswi ɣer ulac. Septième journée. Voilà, la septième journée. Umbeɛd, la huitième journée, ad k-id-fkeɣ les résultats, umbeɛd xedmeɣ-id kečč leḥsabat dinna. Terza-d ɣur-s Nnehd. Nnehd terbeḥ-itt 1 yiswi ɣer ulac. 1-0 i terbeḥ. Donc, 3 points. Rnu-yas la neuvième journée, texdem match nul nettat d Larebɛa. Sin ɣer-s, la 10e journée, terza-d ɣur-s la JS Saoura, texṣer 3 yiswiyen ɣer 2. La 11e journée, texdem match nul di Biskra, 0 ar 0. La 12e journée, terza-d ɣur-s l'USMA, terbeḥ-itt 3 yiswiyen ɣer 0. Voilà. La 13e journée, taneggarut akini, timlilit akini taneggarut i turar di Celɣum Lɛid, texṣer-d 3 yiswiyen ɣer 1. Voilà les résultats i texdem Tlemsan. Ini-yi-d tura ma tebɛeḍ-iyi-d mliḥ, ma tebɛeḍ-d mliḥ leḥsabat akini, donc, ini-yi-d, ẓriɣ ara amek i texdem akka, ini-yi-d anta timliliyin ideg i texdem les matchs nuls. Tenniḍ trois matchs nuls keččini. Donc, trois matchs nuls, c'est 6 points. Tiyiḍ terbeḥ yiwet. Ça fait 6 points. C'est juste. Mais ini-yi-d anta i terbeḥ, anta i texṣer. Voilà, ilaq ad tent-id-taruḍ. Voilà. JSK Amaziɣ Ɛli, lɛeslama-k Ɛli, ur ẓriɣ ara ma balak tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-fetḥeɣ le Viber, balak ad d-tessiwleḍ a Ɛli, ur ẓriɣ ara, ad d-tiniḍ awal-ik ɣef wayakini. Walaɣ dihna, yenna-d Ɛmer Salem, yenna-d d leɣrur i ten-iwten, c'est tout. Wagi yewwi-t-id ɣef terbaɛt taɣelnawt, yenna-d d leɣrur i ten-iwten. Voilà. C'est possible. D acu ara k-id-iniɣ? Voilà. Tura, bon, ad t-neǧǧ wakini, u ad neǧǧ Tlemsan, l'essentiel, la JSK, normalement, elle est en bonne position bac ad d-tawi un bon score dihina, di Tlemsan. Ncallah ad d-tawi un bon score sihina. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawit isallen nniḍen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Allô? Allô? Azul, lɛeslama, lɛeslama, amek i tettiliḍ a Tilli? Ça va? Ça va, ça va. Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ en direct, ah? Aql-aɣ en direct. Mais ilaq ad tɛeggḍeḍ ciṭuḥ, ilaq ad tɛeggḍeḍ cwiya. Ad nehder-d ɣef temlilit i d-itteddun contre Tlemsan, d acu i twalaḍ deg-s? Ur mi-selleɣ ara mliḥ, ah, ṣṣut-im iṣubb bezzaf. Di Tlemsan, ya. Voilà, eh. Ça va, iban akk, yeɛni Tlemsan attan aseggas-a cwiya kan. Wallah. Ulac, d taneggarut, attan d taneggarut. Ncallah ad nerbeḥ, ad nerbeḥ, ad naweḍ trois points sinna. Ncallah, pourquoi pas, voilà. Ad tkemmel kan akka. Wi d-yewwin iswi wis sin contre Magra, xaṭer ur ẓriɣ ara. Iswi wis sin n Nezla i t-id-yewwin. Wis tlata yewwi-t-id Ccixi. Wi kan ẓriɣ, mais wi deuxième ur ḥḍireɣ ara, ṣafi Nezla ilaq kun timlilit ad imarki, twalaḍ? Voilà, tura yebda yettbin-d, parce que ils l'ont mis en confiance, yesɛa amkan-is tura, ncallah. Yesɛa, bien sûr. Zik déjà yesɛa amkan-is, mais malheureusement, ur rran ara ddehn-nsen ɣur-s wid yettḍebbiren, ah, ilaq-as wayeḍ, ilaq-as wayeḍ ad ilibiri bien. Voilà, absolument. Ilaq-as yiwen. Lmuhim, ncallah ad iṭṭef, ad xedmen. Ncallah. Ad ssiweḍ kra umi nsell ara, umi nsell ṣṣut-im ur d-itteffeɣ ara mliḥ. Ilaq ad tqerbeḍ ɣer umikru. Ah, d réseau, je crois, yettruḥu réseau. Xaṭi, xaṭi, ilaq ad tqerbeḍ ɣer umikru bac ad d-thedreḍ. Voilà. Ah, keččini, selleɣ-ak-d bien. Akka tura c'est bon, akka c'est bon. Tesleḍ-iyi-d akka. Akka c'est très bien. Voilà. D acu ara d-tiniḍ ɣef Buxencuc? D acu ara d-tiniḍ ɣef Buxencuc? D acu i twalaḍ, tuɣalin n Buxencuc? Ad afen iman-nsen, ncallah, ad akk ad qeɛden, akk ad tqeɛɛed akk l'équipe-agi. Ncallah. Ad d-awin iman-nsen, akken qqaren, cwiya, cwiya, alma, ncallah, match la Coupe d'Afrique daɣen 26. Oui, oui. Le 26, atan, au moins ad rebḥen 2-0. Oui. Ad d-nini kan a Dda Muḥ, match-nni n terbeḥ taɣelnawt iḍelli. Oui. C'est dommage. Les joueurs ma cwiya n lɣurur. Oui. Xaṭer aqcaḍ-nneɣ tfeqreḍ wala kif-zreɣlen. Amek? Ur selleɣ ara mliḥ, nniɣ-am yettruḥ ṣṣut-im. Match-nni, lḥal am ass-nni d match-nni, ad nerbeḥ, ad negri Côte d'Ivoire. Netta jamais, football ulac deg-s amecṭuḥ neɣ ameqqran. Wallah, i kemm ur tettamneḍ ara s iḥeckulen? Ah, tagi a Dda Muḥ mačči d iḥeckulen, les équipes nniḍen akk ur sɛint ara iḥeckulen. Anda teẓriḍ? Ima ad ɛezzmen-asen, akken qqaren imezwura, ima ad ɛezzmen-asen. Tura yezmer lḥal sɛan akka, yeɛni, rugby-agi sɛan-ten les Africains-agi. Eh oui. Twalaḍ JSK ma rucen akk les points-nni s waman n lebḥer i yettmarki. Eh oui, twalaḍ. Normalement, ad glun yid-sen tiqerɛtin n waman n lebḥer, ad rucen. Oui, oui. Yezmer akka, yezmer lḥal, axaṭer ad awḍen ama d les points ad uɣalen. Eh oui. Wad iɛeddi, wad iɛeddi, wad iɛeddi, lḥal. Même daɣen, Umi n-selleɣ ara, umi n-selleɣ ara, malheureusement, ur tettqerribeḍ ara au micro, donc. Ananiyin akkagi, kul wa yebɣa ad imarki weḥd-s. Voilà. Voilà, bɣan akk ad d-awin les buts. Ur dduklen ara akkagi ad d-awin iswiyen, kul wa yelɛeb i yiman-is. Voilà, bac ad d-ibin, bac, voilà. Yewwi-tt l'individualisme cwiya. Ruḥen am akken zeɛma stehzan akka cwiya s les équipes-agi, qqnen-as d timecṭaḥ, nitni ruḥen di leɣrur. Oui, oui, malheureusement. Xaṭer aqeccaḍ-nni teqqaḍ akken akka i s-d-reɣlen. Timecṭaḥ-nni i iweɛren. Oui. Tameqqrant wala tamecṭuḥt. Oui. Atan d acu ara d-hedren. Tagi ara d-yeḍran. Normalement, ad xedmen ddurus di Sierra Leone, c'est le même scénario. Kif kif, kemmlen ula d tagi, deuxième match-agi. Oui, absolument. Tura, ncallah, nezmer ad d-nini ad nerbeḥ neɣ nezmer match nul, wissen, lexsara wissen, yewɛer lḥal. Ma teqqimem akka tamessit-nsen, ad yewɛer. Ad yefk Rebbi ṣṣlaḥ. Tanemmirt-im, Tilelli. Merci. Dda Muḥ, ad ttmenniɣ-asen akk JSK, ncallah ad d-awin agmuḍ igerrzen di Tlemsan. Ncallah. Ncallah ad kemmlen akka s rythme-agi. Nitni akk ad sriren, ad ten-taweḍ ɛla xir, taweḍ ɛla xir kečč a Dda Muḥ. Taḥit s tedwilt-agi. Tanemmirt-inem. Merci, oui. Akka kan Rebbi, ncallah. Wa d kemm a jmaɛin. Tanemmirt-im imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Tanemmirt. Merci beaucoup. Aya, beslama. Tanemmirt i Tilelli n Bwira i d-yekkan akka yid-neɣ. Dɣa ad nettkemmil akkagi tura, uqbel kan, balak ad d-isiwel wabɛaḍ nniḍen. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ ass-akini, ass-akini d ass umulli wis 72 n Lunis Ayt Mangellat i d-tettwalim akka dakini. Voilà, ass am ass-akini i ilul Lunis Ayt Mangellat deg Yiɣil n Wammas, i tɣiwant Ibudraren, lwilaya n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel. Ilul ass am ass-akini 7 yennayer 1950, tura yessaweḍ 72 iseggasen di leɛmer-is. Ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is, di lxir d lehna, ad s-nini amulli ameggaz i Lunis Ayt Mangellat. Mačči d yiwet ifi yecna Lunis Ayt Mangellat, yebda amecwar-is s tuɣac bul, ma nezmer ad t-id-nini akka, sentimental. Umbeɛd terza-d une autre étape, akken s-ttwaliɣ nekkini, une autre étape anda icennu ɣef tsertit, yessakad tisertit akked tamaziɣt, akked wayen yettabaɛen akkit timsal-akini. Umbeɛd tineggura-yakini yeqqel cwiya le texte-ines philosophique, yekcem i temsal n la philosophie. Dɣa taɣect-is taneggarut, imi isemma Ageffur, ẓriɣ ma teslam-tt, ussan-akini i d-teffeɣ di la chaîne web-ines. La chaîne web-ines qqaren-as Lunis Ayt Mangellat officiel di YouTube. Tessaweḍ 38800 les abonnés. Drus, drus pour un grand artiste akka am netta. Ilaq ad tabunim akkit ɣur-s. Xas yeɛni netta, taki d la chaîne-ines, aṭas n wiyiḍ i ixedmen les chaînes, pratiquement d tuɣac-is i s-yesselḥayen les chaînes-nni. Neẓra kan les questions n droit d'auteur ma yettawi lḥeqq-is neɣ xaṭi, ulac aṭas n wid yettawin tuɣac icennayen, inaẓuren n tmurt n Leqbayel, ttawin-tent ar les chaînes web-nsen, les chaînes YouTube, ttmonetizin-t, Ur neẓri ara idrimen-nni ma yella ils sont partagés avec, parce qu'il faut du respect des droits d'auteur, neɣ ma ulac, amek. Donc, ur neẓri ara amek i tteddunt temsal. D acu kan, ad wen-id-iniɣ, yesɛa une chaîne, yesɛa un site internet, ayatmangellat.net. Ayt Mangellat yuqem, yeddukel. Ayt Mangellat, Mangellat avec E T, hein, à la fin. Même E, A I T M E N G U E L L E T.net. Wagi d le site-ines, ad tafem kullec, aṭas n leḥwayeǧ, la biographie-ines, akkit ayen yeɛnan leqdic-is. C'est un bon site, walaɣ-t, visitiɣ-t, d lɛali-t. C'est un site, zemreɣ ad d-iniɣ, professionnel. Qlil ad tafeḍ un site am winna. La chaîne web-ines, les chaînes, akka am les chaînes akkit ordinaire, diffuser des vidéos, des ccna, des entretiens, ticki llan, ttawin-ten-id ar dinna. Nniɣ-awen, yesɛa 38 800 abonnés. D lɛali ad tettabaɛem leqdic-ines, ad tabunim ɣur-s, ad s-nini amulli ameggaz i Lewnis Ayt Mengellat i iɣennan mačči d yiwet, mačči snat. Voilà, am akken zzman, asmi nella meẓẓiyit, yiwen n warrac-nneɣ yenna-yak, yebɣa ula d netta ad ilansi la chanson. Ma yesya, yenna-yak dayen, tuɣac akkit, yinventi, yekra-yatent-id akkit Lewnis Ayt Mengellat, ur d-yegri d acu ara d-wteɣ nekkini. Donc, tellement leḥnat akkit, yezwar akkit, donc, voilà, nettmenni-as teɣzi n leɛmer, di lxir d lehna. Voilà d acu i bɣiɣ ad d-awiɣ tamezwarut akka, Lewnis Ayt Mengellat. D acu nniḍen i fi nebɣa ad d-nawi? Ad nawi awal ɣef lǧiran-iw, nniɣ-awen iḍelli, nniɣ-awen, ad wen-id-awiɣ ttṣawer ibellirǧen i d-yuɣalen. Uɣalen-d wiki d lǧiran-iw, daki kan seddaw ubalkun-inu, akka d-tettwalim. Donc, d lǧiran-iw, uɣalen-d s waḥed n 3 jours-agi neɣ 4 jours i d-uɣalen ɣer, donc, ɣer dakini, à l'environnement n dakini, akka d-tettwalim, cebḥen, cebḥen mliḥ, d acu kan, gar-aneɣ kra n wussan, bien sûr, ad bdun ad ttqelliben aɣrum sya u sya, ad ttruḥun, ad tteffɣen, ad ttruḥun les fast food-nni, winnat, les fast food-nni yellan, les décharges sauvages, ifetḥen, ifuḥen, yuqmen, ad bdun ad mesxen. D'ailleurs, tettwalim yiwen ar deffir-ina, wayen i tettwalim ar deffir, déjà yebda ikemmez, yebda ikemmez, axaṭer yebda yettruḥ yettqellib-d lmakla. Donc, imi ara yaweḍ ar dinna, yettawi-d, malheureusement, ttawin-d lehlakat i yiman-nsen, ad ten-tettwaliḍ ttuqamen akkihina. Voilà, ibellirǧen i d-yuɣalen, ibellirǧen i d-yuɣalen, d ayen aɣ-yawin ad awen-id-sekneɣ dɣa ibellirǧ diɣenni dakini, le même, le même, muqlet kan acḥal yecbeḥ akkihina. Donc, voilà, yuɣal-d ibellirǧ ɣer wemkan-is, lɛecc-is, xas yeɛni yufa-t-id yemsex ciṭuḥ, akken i t-nwala, yemsex ciṭuḥ. Mais maɛlic, ad yuqem, ad yuɣal ɣer, yuɣal-d, ad yuqem. Anwa i d-yessawalen? Anwa i d-yessawalen? Yekkupi, yekkupi, dommage. Ur t-walaɣ ara, ur rriɣ ara ddehn-iw ar yiwen yessawal-d. Dɣa, bac kan ad d-smektiɣ diɣenni, dɣa imi d-uɣalen akka ibellirǧen, uɣalen-d mačči, imi d-uɣalen ibellirǧen, uɣalen-d bac ad ɛacen. ad ɛeccen, ad sefrurxen, umbeɛd ad ɛiwden ad srifgen. Dɣa, ilmend n waya, ad d-smektiɣ belli la chasse est interdite, la chasse les oiseaux akkit, elle est interdite à partir du 15 janvier. À partir du 15 janvier, alamma d septembre i d-iteddun, ur ilaq ara ad d-taseḍ am ifrax. Acuɣef? Ay axaṭer ttɛeccicen, yezmer lḥal ad d-frurxen, ad d-frurxen yifrax-nni d iqẓaẓ, ad qqimen, teẓram d acu i d aqẓiẓ? Aqẓiẓ d afrux imi ara d-yefrurex i tmellalt. Win mi qqaren aqẓiẓ, c'est-à-dire ur yewwiḍ ara d afrux, mazal arma sekkren-t-id imawlan-is d wamek ara yimɣur. Donc, ma tenɣiḍ-d yemma-s neɣ baba-s i s-id-yettawin lmakla, ad t-teǧǧeḍ i laẓ, ad yemmet akkenni d aqẓiẓ, ur ilaq ara. Donc, ṣṣyada i tura, ruḥ akka, meɣres, juillet, arma d septembre i tteftaḥen la chasse bac ad d-tasḍadeḍ ifrax. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-agi, d aya kan i d-ḥawceɣ, neḍmeɛ quand même, imahat tadwilt-akini teɛǧeb-awen. Voilà, qrib ad nessiweḍ tasaɛet, neqqim-d, tanemmirt i Tilelli, i Bwira i d-yekkan yid-neɣ i tikkelt nniḍen. Walaɣ Racid yessi ad d-yessiwel, mbeɛd ur d-yeqqil ara. Eh ben, tant pis. Nekkni newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.